ceartún bheith misnúil míall, bí ceartún bheith brodúil agus mórálach as an rud a tugacht dún agus go bhfuil mo chailiúil na muintere a tháinig rón feag na céta bliain, bhfuil siad fós beo gur bán fós dún, bhfuil gothagainn, bhfuil rud éigean speisialta luachfar a gcuin agus ní rigas é sin bhís 5 mbliana díag, 6 mbliana díag, thug sé tamil beag eile rumach, buach sé dia hána discintéir agus snín teachtracht is móbh a gom den glas ógan over, but tuig céta héin, céirdíomhta, cadasta, agus cadéad na focail hagan amachchas de bhéal. Smios Dara Ó Cinnéide, stallar I buntnic ó bhuntnach brianna na gorcaghine. Craoltóir sem sa Phléigh ahir, fear céile, mach, fear Gaeltachta agus haréanú deile stocha gur gael me agus tahí go mar náitse ar Peileadóir se leis me. Stochan ar bhí mar níos óige nach rud ag go gcuinníomar rómhór bhíon teangas á gcuin, bhí mar abaltaí labhair mis leis na córsan, leis na Gaeilge, le daoine áirithe, bhí daoine eile go labhair fá an míorlú letha, bhí sí glós na scoile againn, bhí sí sa tómar rang againn, ach ní rud ag go gcuinníomar agus ní leagam mar puoin béméir, agus ní bheith an tuiscint a gcuinear stocha iompar teangan ó cinnaí I dhéanamh don Gaeilge ná feiceile, bhí bíorlú againn leis, agus bhí meascáint an Dara ó dán sa Gaeltachta gcónaí is dólam agus tá sé sin fíor slát anna bhain chomá. Well, bhí sa an ardéir an seastáin a 2004 fadó riamh agus bhí sé a fribhléide gom bhfuir mar chaptaen ar an chunta Chiarraí, ach siad mo chum an héin an Gaeltachta chuireann me agus mo bhaintear héin a chuireann me agus ní bheith chinine rómhóra, ní bheith chinine fiú bháin le déanamh labhairs I hanga dúchas, labhairs le bhaintear héin le pobl Chiarraí, stocha bhfuil breis céad sa 10,000 duine Chiarraí gachamis nar hiigeidir a fad me, ach fós bhí sé tachtach dumsa go labhaireann thar a gceann le mo bhaintear héin agus na dhéchas síos mhuam aber siad muinte na Gaeltachta agus muinte Chiarraí bhí mo chóirimach. Le hosanna bhí sa labhairt agus lás mós a tail ag cumann lú clas Gael agus tá an Gael san táchtach leis digde CLG an G san anna háchtach. Higus cad bhíar siúil go mstorm go sé táchtach an teachtracht san chur trasna nach é an ualach a ríistí. Gurb sé chóná dúrtha leis an isce ri agus leis a bhíar a fás aber go láirfád a hanga héin le do bhaintear héin. Bhí sé táchtach é sin I ggéanamh storm. Well, an chóirla bheith a gom daon duine a mreachtan sa Gaeltacht nó dír go héal a chahabhtí bheith na Gaelne. No, gan a bheith aglach méall ar rud. Ní hé an ualach I an Gaeilge nó éon teanga. Gan é an agla bheith hort a bheith difriúil chomá. Dul a gcuineh an trotha. Beag go leor daoine labhairt a míorla. Beag échal ort a gás an áirithe beidir go Gael na labhairt tuis go bhreaslaíonn tú ar Gaelscoil nó scoil Gaeltachta. Ach ní hé an échalaí, ní hé an ualach I an teanga. Buinn si le rud éigean is dócha hé níos daine agus a bhaid níos luachfar mar rud. Agus is tólim gúil sé táchtach nún prómíist é sin agus go dicimís catá gcuin gur seodaí seo atá gcuin agus bhfuil rud éigean speisialta gcuin náfuil daoine eile. Is tólim úsáid me gcónaí an tail sin don má cethe, aber tá 7 de gachanna sa bhá cethe, ní lunach da bháin agus tá tíir seo go tharú chótapa gníos le 5 bliain, 3 bliain nuas. Sa sé táchtach tólim go meach arna le fiscint agus ar ngó le chlós. Ní hé nualach daon dané sin agus sin chóirla chuidir má han tú 5 bliain díag, 10 bliain díag, 4 bliain díag, 5 bliain díag, sna díag go háile. Gan agla bheith hort dul a gcuineh an trotha uirnta chomá agus bheith tír núil agus misnúil méall de hanga. Well, da min a labhairt am héin aber bhís tésan rís bheith dána gan bheith misnúil gan é an agla bheith hort agus gan bheith náireach go háirithe le cuasaí teangan. Stoirm go bhfuil rud éigean a buint leis uaireanta cloisiimiad an focail sa cúil, ní te cúil. Neadas bhfuil éon teanga ar dán cúil. Is teanga iad, is mó cumarsáid iad agus dá riide ní ceartún éon náir a bheithainn. Ceartún bheith misnúil míall, bí ceartún bheith brodúil agus mórálach as an rud a tugacht dún agus go bhfuil mo chailiúil na muintere a tháinig rón feag na céta bliain, bhfuil siad fós beo gur bán fós dún, bhfuil gothagainn, bhfuil rud éigean speisialta luachfar a gcuin agus ní rigas é sin bhís 5 mbliana díag, 6 mbliana díag, thug sé tamil beag eile rumach, buach sé dia hána discintéir agus
Snín teachtracht is mó bheith gom den glas ógan ó bhar tuig cé a héin, céir díomhta, cadasta, agus cadéad na focail hagan amachchas de bhíal.